Oke, caranya ini ya. Masukkan. Nah, ini seperti ini ya, kasaran dicangar lah ya. Satu ya, apa lagi, dua, dua aja cukup ya. Nah, ini dikasih ya, jadi pagi dikasih ya, dan nanti sore juga dikasih ya. Ya, mudah-mudahan tip ini bisa membantu teman-teman ya, mungkin kalau merpatinya ada yang batuk. Oke, terima kasih. Sekian dari saya. Salam merpati sedulur.